Michael, me rejejjet ñan ad clear ilo iien rot in. Koṃwōj aolep, koṃ ar kobatok. Kwōjeḷāḷọk Mike ej armej ro doom jān ilo Jaijeñ ñan Kujiulo. Im keememejḷọk 365 raan emootḷọk, jekōṇaan kar bar ioon doon. Im eñin ej ṃanit eo, wāween eo me jej kōṃṃane aolep iiō. Aolep iiō ej ñan ad lotok kwe. Im Kūrijṃōj wōj ippaṃ, āinwōt ke ejejjet bar juon alen bwe jen bar keememej ad wōj ri kōṃanṃan, Jisōs Kraist ilo iien in. Eḷaptata ilowaan armej rein rej lotok kwe im kaṃṃoolol eok. Im ijeḷā eḷaññe ear pād rūtto ro im eḷap juṃae im enañin jejjetḷọk naan ko im eṃṃanḷọk. Ak jej kajoor kōn naan kein me jej jeraaṃṃan kake, āinwōt ṃanit in ad. Im naan eo me jej kōjerbale jān iien ñan iien ej ba, jepelpel in keijukein, jet ro ak kōjeañ in rainin. Naan kaṃṃoolol Anij bar juon alen kōn juon ṃanit eo me jelukkuun jenọnọk kake, eḷaptata jeraaṃṃan kake. Im ikōṇaan joḷọk aṃ im bōd bar juon alen bwe ippa wōt motto eo ñan kōjerbale ej ba, Ruṃwij in Ekkan. Im ejjab kōn jabdewōt, ak naan eo juon jej bar kajoor kake im jeraaṃṃan kake ej ba, Kanima in Mera. Aet, elōñ menọknọk kōm ar bōktok. Ak reban eb, reban al. Aolep kain eo ewōr aer menọknọ, ekwe, kōm itōn eb ñan kwe ilo iien in, im al ñan kwe. Āinwōt armej ro me rej itok bōktok jetōb in ṃōṇōṇō, eḷaptata Kūrijṃōj ñan kwe. Eḷap aṃ ṃōṇōṇō bwe kwōmaroñ bar kobatok im jemaroñ lotok kwe ilo iien in ṃōk. Ekwe, ij kōnnaan, ak ebwe en kōnnaan bwe eṃṃan mejatoto in rainin ñan ad itōn eb im al. Im ettōñikdik ñan irooj ḷōḷḷap in bwe jemaroñ bar juon alen ilo juon iiō jej kobatok im lotok e ilo ad kōṃṃane ṃanit kein ad. Etto ṃuri eo jouj illen, ennel kōto in. Ekwe, ij leḷọk ñan aḷap eo an Kujiku ṃokta, Deacon Mauni, bwe en tōl ereañ ilo jebta eo aer. Kabbokbok. Kobaḷọk wōt ippān naan eṃṃan ko jān Kawa. Im Irooj Mike, Irooj ḷōḷḷap Mike, kōmij itōn kōpeḷḷọk ruo men ad ñan kwe ilo laḷ in rainin. Ro me rej jokwe ioon Kujiku. Im kōmij jutak tok. Kabbokbok. Title in an kein kajuon ej ba, Jeova Jaire. Taitōl kein karuo ej ba, Juon Raan Eṃṃan. Irooj Mike Aluko jān rein me raar itok jān Kuji. Ñe kwō kọọrọ mic an MC. Koṃṃool, Deacon Mauni Ṃōn-Alu. Okay, im ij letok ñan bọọj an Loj, Yuli, en tōl jebta an Loj. Kabbokbok. Al eo kein karuo ej ba, kōnke Kūrijṃōj men in, ej ba, rapapampam. Naan ṇe ej ba, rapapampam. Ij alikkar ta men in rapapampam. Kujkuj, kain in kiki kujkuj, kabbokbok. Eṃṃan, ajak. Ainikien ta in ej laṃōj im ba. Merry Christmas ñan kwe. Kwe ḷọk Michael Pacwa. Kaḷapḷọk, kwe en ḷapḷọk ainikien in kōmij bar buḷ. Juon, ruo, al. Okay, ba-ra-ba-bam-bam. All right, koṃṃool tata. Lale ippāer rej ke kukure. Bwe Julin, rej ke piit kukure. All right, kein jeṃḷọk. Ḷọk mic. Ajri ro rej bar kōṃṃane juon aer kukure. Ṃool tata. Right, eo, Mike, eñin ej pojak ko aelōñ ko, ebōk ko kōm ar pojak ñan eñin. Ajri ro, jen ri-kōjañjañ eṇ ñan ajri ro ḷiktata, Jibwin Joma Oliver. Jeḷā nejin Joma, Jibwin Joma Oliver. Im bar rikaki me ear kobatok. Okay. Elōñ jet kaṇe dān, ekar rubukwi iiō āinwōt ḷọk ñan knee green im knee orange im. Ak jet kaṇe knee in raan kein. Im jet ke ṃōñā ijjelik jān armej rein, ṃōñā rein kobatok ippān. Bar jet ke green paper kōm ar collect i, im ba ḷeo ear kiil wūleje, im en bōktok juon envelope ak eto kwōj tok. Etan ḷein in Aima, Aima kiil. Ijin Aima jaje im Eriki. Eriki epād ijeṇe. Ḷeo me kwōn kiil ear etal ñan Amerika im ḷak tok im ear kiili. Kōṃṃan kōjak men kein ak lukkuun ṃool men in, ekiil wūleje. Kaṃṃoolol bwe Irooj eḷap emaroñ mourtok im kiiō e, ebar jelōte e. Ḷaptata e bwe elōñḷọk nukun jān kōjeañ. Ṃool men kein, jej aikuj kōnnaan kake im lukkuun. Ak Merry Christmas, ej bōjrak kōnnaan bwe mejatoto an rainin elukkuun kaalikkar iọkwe eo aṃ ñan kōm aolep im ilo etan aḷap Joma im rein, rūtto rein im ajri rein im rikaki. Koṃṃool tata im Merry Christmas. Ñan letok ñan Reverend Pedro ñan jein bwe en bōktok jar in lotok in im ṃokta jān an naaj lewōj ñan kwe. Kōn ban naan eo koba. Ak kile rikaki bwe en bōktok jar in Christmas eo aṃ ñan kwe. Koṃṃool Kaba. Im kōjjeik iien kein ad. Ilo aō kar pād im nana an ajri rein nejū kab jibū koba rein jeran im ṃōttad jān koji ko, aolepen jet al ko raan in eṃṃan. Ebar jiktok ippa bwe in kwaḷọk ke ña ibar jejjet. Im ña ikōṇaan al ñan koṃ ke juon al eo me enaaj adeañ kein deḷọñeḷọk 2000 im 23. Im taitōl in al ej ba, ilo kajin Ṃajeḷ ej ba, Kōpeḷḷọk Būruōṃ. Ak ilo kajin pālle ej ba, Open Your Heart. Im ña ij al ñan kōj ṃokta jān aelōñ. Open your heart and let him come in. God will remove our sorrows and sin. He may not pass your way again. So open your heart and let him come in. Take his hand, take his hand, guide him, and let him show you the way. Jesus will be your dearest friend. So open your heart and let him come in. Kōpeḷḷọk būruōṃ im kadeḷọñ e. Kwe Anij naaj joḷọk būruōṃ im bōd. Ejāmin bar etal ettoḷọk jān eok. Kwōn kōpeḷḷọk būruōṃ im kadeḷọñ e. Kwōn jiroñ ipein im bōk jān kwan ko ilo pein im kōtḷọk bwe en tōl eok. Jisōs naaj jeraaṃ eṃṃantata. Kwōn kōpeḷḷọk būruōṃ im kadeḷọñ e. So open your heart and let him come in. Iọkwe bwe en kar lōñ alto, āinwōt ejjeḷọk. Ekwe, jouj im jar. Irooj am Anij, eo ej Jemān am Irooj im Ri-lọmọọr Jisōs Kraist, eo eutiej im tōllọk im bōk im kaṃṃoolol eok. Ilo ālikin raelepen rainin, armej rein, doon Irooj rein, raar kobatok ippān Irooj ḷapḷap in aer ñan aer bōktok āinwōt jet wāween eo me jān kōm im ñan kōm im ñan er, jān Irooj ro, aḷap ro aer, im armej ro otemjej ro er rekōn kōṃṃane ilo ālikin ko remootḷọk ñan rainin, kōmij bar kōṃṃane. Irooj, koṃṃool kōn ṃanit in aṃ im kwaar letok bwe kōmin maroñ jutak pein kake āinwōt juon ṃanit eo me ej an jān ro ṃoktaḷọk. Eḷaptata jān ṃanit eo an ilo an letok bwe kōmin maroñ koba ippān doon ilo juon wōt bōro, ilo juon wōt tōmak, ilo juon wōt Anij. An Irooj im am Anij, aolep men ko otemjej me rej kōpooḷ iien ekkar ñan aolepen iien in. Im eḷaptata aṃ pād ippān Irooj in an rein otemjej ilo baaṃle in an. Aṃ kōjeraaṃṃan er, en bwe ilo wāween ko otemjej me eṃōj aṃ karōk im letok ñan er bwe ren maroñ jeraaṃṃan ekkar ñan wāween ko otemjej kwōj letok ñan kōm bwe kōmin mour kake. An Irooj im am Anij, pād ippān Irooj in im baaṃle kein otemjej an ilo aer wōnṃaanḷọk im tōl aelōñ kein aer ilo juon ṃanit eo me kōmij lale doon ilo juon wōt tōmak āinwōt ke kōmij mour kōn iọkwe. Jān iọkwe, eñin kōm maroñ kōjerbal ilo jibboñ, raelep, jota im ilo kabuñ in iaḷ ko otemjej eo me ej etaṃ. Eṃōj an letok ñan Irooj rein an bwe ren maroñ katakin kōm armej rein doon bwe kōmin maroñ kōjerbal naan in iọkwe. jān iien ñan iien. Kōj men in Irooj am Anij, aṃ pād ippāer im kōjeraaṃṃan er, im aṃ pād ippāer im kōṇaake er. Wāween ko otemjej kwōj lo rekkar ñan aṃ kōṃṃani ñan er. Irooj am Anij, lewōj er ilukkuun pein. Āinwōt juon Anij in jouj, juon Anij in tūriaṃo, im juon Anij in kōjparok. Ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist, leḷọk am Jetōb bwe en pād ippāer jān iien ñan iien. Ilo etaṃ kōmij kaṃṃoolol eok, koṃṃool Lord. Amen. Ejjeḷọk, Irooj, ejjeḷọk Mike. Ṃool tata rikaki, Nick, lewōj ñan Nini ñan kwe. Mike. Joḷọk bōd, inaaj jijet wōt ilo aō kōtḷọk koṃ aolep. Kobaḷọk ilo naan in jar im kile ko an rikaki ejjeḷọk. Im kawōk kwōlukkuun eṃṃool. Im koṃeañ aolep ro raar itok ilo kūr eo an aḷap ro, aḷap kab leḷọk ña iọkwe im ilo Christmas Joma, ro, im ñe rūttoḷọk im rōjaḷọk. Kaṃṃoolol bwe koṃij maroñ tok jān Kujuku tok ñan Dojai eo. Im ejjeḷọk naan eo inaaj ba bwe aolepen itok in ami eḷap an alikkar, ejjab juon iọkwe eo ke iar rūttoḷọk ippān irooj ro jema, iar lo an aḷap Adeliñ im roḷọk kar iṃaan, koṃ ar jab iuṃwin ie, ak ejjeḷọk oktak jān kiiō ilo ālikin raelep in rainin. Im eḷap aō ṃōṇōṇō im kaṃṃoolol kōnke remootḷọk, ak ij lo ṃanit in ad ikijjien ad ejjeḷọk pukot doon kōn iọkwe. Ekwe, jej lo wōt an pād ippād wōj rainin im eḷap aō kaṃṃoolol. Koba ilo an kautiej ro jaar roñjaki jān maroñ ba aḷap Kawa, bwe kiiō ṃool enaaj jab etto jān naaj bōlen iiō kein rej pedotok jān juon ad aḷap ñan tōl kōj wōj aolep. Im bar āinwōt ñan kobaḷọk karuwainene tok kōrā ro jined eṇ jān Mājro. Im eban, āinwōt aō ba eban lōñḷọk naan bwe ejjeḷọk men in imaroñ bar ba ijellọkun aō kaṃṃoolol koṃ itok in ami, jijet tok in ami, eṃṃool an Kawa ba kalimain meran. Armejḷọk iaan, menọknọkḷọk iaan. Ejjeḷọk an menọknọk ke menono bwe ren jañin eok im kūr eok im kūr etaṃ im uññūj ippaṃ, ak kōjro, kōj wōj, āinwōt an ba, eṃṃool, jej jeḷā pukot doon, kautiej doon, āinwōt in rainin, jeṃḷọk eo iiō, ejjab kāāl ñan koṃ bwe aolep iiō ko remootḷọk, jej ar bar iioon doon, ṃōṇōṇō ippān doon, āinwōt rainin, eḷap an eṃṃan, eḷap aō kaṃṃoolol. Ekwe eban aetok wōt ilo ippa bwe ededeḷọk ad wōj jeḷā kōn itok in, jijet tok in ad wōj ippān doon rainin. Ak ṃokta jān ami eṇ rọọl, eo jikin dān, kaṃṃoolol būruōm eṇ, jowi in bōk ilo ṃōṇōṇō, ejjab ḷap, ri wōj jej. Koṃ ejjab ḷap.